Proszę Państwa, zakończyła się manifestacja i marsz pod hasłem Stop Islamizacji Europy. Marsz zgromadził wyjątkowo dużą ilość ludzi. Było tu, przypuszczam, w granicach 4–6 tysięcy osób. Proszę Państwa, przyszliśmy tutaj mówić o sprawach, o których inni milczą. Nie jesteśmy przeciwko imigrantom. Jesteśmy przeciwko tej formie, jaką w tej chwili przybrała ta imigracja, a jest to zalew. Do Europy najpierw jak strumyczek zaczęły wdzierać się przybysze z Bliskiego Wschodu i z Afryki. Ten strumyczek wezbrał, była to rzeczka, a w tej chwili to już jest szeroka rzeczka. Przez granicę przedzierają się codziennie tysiące uchodźców. Nasza reżimowa prasa i telewizja pokazuje kobiety i dzieci. Kobiety i dzieci to tylko około 20% tych, którzy przekraczają granicę. Reszta, czyli 80%, to mężczyźni w wieku poborowym. Dziwną rzeczą jest, że prawie wszyscy nie posiadają paszportów ani żadnych dokumentów tożsamości, a ci, którzy posiadają, to posiadają przeważnie sfałszowane. Mówi się o dzieciach i o kobietach, bo to bardzo tkliwe i wrażliwe tematy. Nie mówi się o tym, że na Morzu Śródziemnym zatrzymuje się statki z bronią, która jest przemycana do Europy. Nie mówi się o tym, że najczęściej kupowanym towarem po przekroczeniu przez imigrantów granicy jest telefon komórkowy. Oni te telefony kupują i dzwonią tam do siebie z informacją: nam się udało, przychodźcie tutaj. I następnego dnia rodziny, znajomi wędrują w kierunku Europy. Powstał potężny przemysł w tej chwili, który jest szacowany na przemysł biznes. Większy od przemytu narkotyków. Jest to przemyt ludzi z Afryki, Bliskiego Wschodu do Europy. Proszę Państwa, Niemcy wpadły na pomysł, żeby przyjmować wszystkich jak leci. Szacują, że do końca roku ma być 1 000 000 uchodźców w Niemczech. To duże niedoszacowanie. Jeżeli tempo się utrzyma, może być kilkanaście albo kilkadziesiąt milionów uchodźców u nas w Europie. Tą liczbę trzeba mnożyć przez 8, a niektórzy mówią przez 13, bo wszyscy mają prawo do sprowadzenia rodzin, do sprowadzenia swoich rodziców i rodzeństwa. Ta rzeka się nie zatrzyma. Musimy dzisiaj powiedzieć stop temu. Jedynemu politykowi, który dzisiaj zatrzymuje tą falę, Orbánowi, zarzuca się ksenofobię, rasizm, nietolerancję. Proszę Państwa, tylko Viktor Orbán, premier tego malutkiego kraju, postawił temu tam. To on jako jedyny dzisiaj spełnia traktaty europejskie i dochowuje prawa. To on nie wpuszcza ludzi, którzy nie posiadają wiz, zezwoleń i dokumentów. Musimy coś robić. Proszę Państwa, było tu dzisiaj dużo zwolenników tego marszu. Wszyscy chyba byli zgodni co do tego, że należy temu postawić tam. Ale byli też tacy, którzy się temu przyglądali się z obojętnością, a wręcz uważali, że takiego marszu, takiej manifestacji nie powinno być. Tym wszystkim, którzy dzisiaj wątpią, jaką zająć postawę, chcę powiedzieć, wasza postawa zmieni się. Zmieni się wtedy, jak jakieś centrum handlowe wyleci w powietrze albo ukaże się filmik z odciętą głową. Proszę Państwa, mieszkamy w kraju rozbrojonym. Nasze wojsko zmieściłoby się na jednym stadionie piłkarskim. Proszę Państwa, są szacunki, że z Białorusią moglibyśmy walczyć tylko 2 tygodnie. Nie twierdzę, że Białoruś nas zaatakuje. To jest tylko przykład. Należymy do 3 najbardziej rozbrojonych krajów świata. Musimy w tych najbliższych wyborach tym, którzy nami rządzą, powiedzieć po prostu nie. Chcemy normalnego, zdrowego i mocnego państwa. Dlatego tutaj przyszliśmy.